A hpehꞈ ve a. Maˇ hpehꞈ ve a. Te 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 maˇ suhˍ ve a. Te ve k'o. Maˇ te leh aˬ miˍ maˇ mawˬ leh law. Aˬ miˍ maˇ cawˬ e leh. Hello, pawˆ te yoˬ. Hello, chi teˇ moˍ yoˬ. Eˬ mehˍ yaꞈ puiˉ naˉ lawˉ yehˬ chehˇ a ve. Chaw pawˆ gaˬ la, Laˇ huˍ paˍ naˉ lawˉ chi teˇ g'aˇ yaˇ bon le. Caˍ bon laˇ, caˍ bon, caˍ bon, caˍ bon teˇ, yaˇ bon teˇ g'aˇ hpaˇ law le. Caˍ hkaˇ bon. Hk'aˇ ve awˬ paw lonˉ, paw lonˉ nawˬ hk'aˬ ve naˉ. Caˍ te hk'aˇ ve paw lonˉ ce le. Mvuhˇ paˆ law yaˇ bon mawˇ pu hpehˇ teˇ g'aˇ mawˇ pu hpehˇ. Yaꞈ puiˉ a, naˉ lawˉ yehˬ chehˇ a ve. Ca gui la ve, ca gui la ve. Taˇ tuˬ k'oˆ te mawˇ a shu jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon naˍ hk'aˇ bon a g'a shu g'aˇ la ceˇ mehˍ nawˬ. Shu g'aˇ la ceˇ mehˍ. Ngaˬ nyi nyi ce yehˬ k'oˆ ce. Hk'a shu yawˇ lawˇ kuiˬ yawˇ hk'e g'a tiꞈ a, tcuh teˇ ceuˬ tcuh. G'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ haiˬ ngaˬ piˇ a teˇ yuˬ. Hello, hello mawˇ. Awˬ kaˍ nu teˇ ngaˬ hpehꞈ-oˬ, g'aˇ suh teˇ yaꞈ suh taˇ te laˇ-oˬ. Naˉ lawˉ yehˬ chehˇ a ve yaꞈ puiˉ naˉ lawˉ yehˬ. Oˇ ve liꞈ hkawˇ k'a ve aˬ ma naˉ nawˬ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ. Liꞈ hkawˇ oˇ meh uiˍ jaˇ ve aˬ ma teˇ maˬ le. Maˇ heˆ maˇ heˆ teˇ maˬ cawˬ. 12 hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ teˇ maˬ le aˬ ma k'oˆ le, oˇ ขีดเส้นอันตราย k'oˆ ve aˬ ma k'oˆ le. Aˬ yaˇ, oˇ teˇ maˬ k'oˆ ve shu lawˬ hk'e jaˇ k'oˆ ve. Htaˇ maˇ daꞈ maˇ mehˍ shu chi maˇ nyi a law ve lo. Haˉ hkui. Haiˬ ngaˬ yaˇ awˬ yaˇ mawˇ awˬ e pawehˇ te haˉ kaꞈ la mawˇ laiˉ laꞈ. Awˬ e pawehˇ te maˇ laꞈ caˇ kaꞈ k'o. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ, yawˇ k'a ve a leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ. Hk'aˬ te maˬ nawˬ leh a. Le, le, caˬ bon teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ le, caˬ bon teˇ g'aˇ. ราหูเชียงราย ceˇ. ราหูเชียงราย naˉ. Hkui hkui pawehˇ te nawˬ teˇ moˍ. Hkui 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 oˇ teˇ geh pawehˇ te hkui. Yaˇ nehˬ geh awˬ g'a hui piˇ cawˇ law. Paw lonˉ kaꞈ pawehˇ teˇ hk'e te laˬ k'oˆ piˇ, pawehˇ maˇ te k'oˆ ve k'o maˇ heˆ oˬ. Haˉ lawˬ teˇ pawˆ lehˬ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ pawehˇ te tuˬ ca suhˍ la ve le, naˆ lawˉ leh awˬ paw liꞈ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ naˉ, hkui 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 hkui, pawehˇ te tuˬ ca suhˍ la ve le. Laˇ huˍ nyiˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ pawehˇ te ve law. Taˇ vaˇ yuˇ hu maˇ te ceˇ, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ leh. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ te ve ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ te k'o. Oˇ, yaˇ ehˉ teˇ mawˬ. Haˉ laꞈ, haˉ laꞈ, haˉ laꞈ, haˉ laꞈ. Pawehˇ te tuˬ ca kuˬ la ve le chaw teˇ mawˬ. Haˉ loˬ, haˉ loˬ. Aˉ poˍ, chaw ka la k'oˆ ma ve k'oˆ laˇ loˬ. Haˉ loˬ, chaw ka la. Chaw oˇ ve yehˬ chehˇ a ve le, yaˇ bon yehˬ, yaˇ bon yehˬ. บ้านสันติ k'oˆ ve ceˇ, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ le, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ yehˬ. Haˉ loˬ, haˉ loˬ mehˍ. Pawehˇ te paˍ ca suhˍ la ve le, chi teˇ hkui teˇ pawehˇ te te naˉ oˇ hk'awꞈ cehˬ hawˇ. Ngaˬ pawehˇ te gaˇ ve shu, kawˇ ka laˇ paˍ maˇ cawˬ leh. Le, hk'aˬ ma hui ve. Laˇ nyiˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ te ve law, pawehˇ te ve taˇ vaˇ maˇ te. Yaꞈ puiˉ kaˆ jaˇ leh aˉ poꞈ kaꞈ bvuhꞈ maˇ g'a, kaˆ jaˇ. Mvuhˇ haw kaꞈ hpuˇ puiˉ te leh kaˆ jaˇ law le, chaw k'oˆ. Kaˆ jaˇ law mehˍ. Haˉ te, haˉ te. Chaw pawˆ teˇ pawˆ lehˬ yoˬ. Chaw